Bon, mi tin ku bisa, Selikor tin un responsabilidat ku komunidat. Limpiesa den su totalidat ta nos tarea. Na e playanan aki, nos tin un tarea di gobièrnu pa tene e playanan aki limpi. Nos a commit nos mes ku CTDB durante di Semana Santa ku nos lo hasi esaki i Selikor lo duna e servisio aki tambe na komunidat. Nos e personal di Selikor, nos tin 310 trahadó. E parti operashonal ta 80%. Mi tin ku bisa ku Selikor ta funshonando aktualmente. Trabounan ta sigui aktualmente tambe. Awe nos a sali rekohé algun ruta. Esta konta tambe pa e dianan liber tambe. Bon, en prinsipio semper ora ku tin aglomerashon di shushi, bo ta haña bo ku mas tantu shushi ku ta den e kliko. Na e momentonan ei tambe ta hasi un eksepshon, anto Selikor tin ku Selikor ta bai ku nan. Otro aspekto tambe ku mi tin ku bisa tambe pa e Semana Santa, pa loke ta trata nos trahadónan ku ta dianan liber, Selikor lo paga e gastunan èkstra tambe na e trahadónan riba esaki.